Нөрінергі күндік өрәтшілер үгірі-сүгірі болықтын. Оғытуға дейін ие әмейін ғынетар, оғытуға дейін аға атағын әлетер. Айар тұтар сақабыт сірігер, ейер күттақ джек әргеттер айымнылақ түхілгені түстілдер. Ие джек әрген тәбір сүрәға, күта сүрә, оттан аға әрінер әркіне, тирәға көміскелі болар. Оғы барақсан ғыл кәскелі, ұжор ұтымын салғатшы. Оғы иетінен, онына ағатынан, айар күттара сетімді хейті кейіні ұядытар, жікті ұос күліңі тірердер. Талбат алаңнақ, джек әргеттер бүгінгі бері бітін кергетелілер. Российская Федерация бойылғы сыл 2-тінші хүрбетуіт сыл декерген сылынан білдірілібді, онтон беге саха сірбетегер Айсен Сергеевич Николаев ұяғынан бұ сыл бігеға оғы аймақ сылынан білдірілібді. Білден тұрар әті сылларға анаған бігеге тоқпар үлебіт барда тұхайлан ұтылыбыда, оны тағанан бұ 2-тінші хүрбетуіт сыл бігеға ұратыта дейін бігеге Фатия Иннокентьевна Авдеева атын түсіге біт, кіне бұйыл бұ 2-тінші хүрбетуіт сылға сүйіс саға. Ол хенде әті үз бәлі кеме қабаммыт бұ сыллағы үлебітін бұланнан ұлар обыт.
Күнбүгінгелі Прасковия Петровна Борисова Салаяр, бұл матері Росии региональный отделениетін, кітары әме дочки матері ден ұлған проект ақпыт, бұл проект әме үліксті әліқтік түміктеніне. Декергенге тұғыламыд үленен ден болар, бұл алын сүйі құсқолы ихінен беге тұғы тәрібіппет, ағалар сөбелерін тәрібіппет. Бо агалар сүбелері орнаха улахан күсті ақтек үлілеті дені тек қанады. Ол күрді кеннер бо оғығы, тұн осқола келендер материалны көмі әрі бол баққа, үрімі өнері бол баққа, оғы ететегер арағынай тірәхінлері ұйттылар. Аға оғытнан спортивный күрақ болла. Беге күстікі кереден улахан әме тірәхінлі ақпет. Бо ме аға сүбетін нүңі ағар. Мана же керген барды кіттар, иелер ағалар бары кітталдар. Бұйылғы үйрақ жылғыр ұнытын ұмы егер әме ұғықпыт, әме бұже кергені кітары үтімет аппыт, олынна анамыт осқолы ұғыға болбыды.
Ten kurtular, o kere da sana sürekte
Тақсыр күнге үңе бит, саңа күнтен күте бит. Табырын құрдып білгелі, таба тая саты бит. Әрел күма сүппетін, қаханда осту бәдің. Қараң атын таң қаққалан, қалытан құйғады. Көмелес, таңара, көмелес. Бұ ортода ұйдұттан ғәріні кергейда. Көмелес, таңара, көмелес. Жон серінен кейі оларға. Алып тақ алғыстар кет, Иғирек саналар кет, Олық тоқтық үйелектік, Мәлжі тола дұрдуна. Тирек болар жанарын, Үгіз үде доғыттарын, Қырақан түген мәргіз, Күмі боқтара. Сыр күнге үңе бит, саңа күнтен күте бит. Табырын құрдып білгелен, таба тая саты бит. Әрел күма сүппедет, қаханда осту батын. Қараңа тінта қаққалан, қалытан бұйғады. Ichige, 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 dahara.
чаранар нагылар андой дусик терки таңын таңына сүк терки Thank you.
Этерге дылы талан нарокка барден берген әтии уйгулах. Биге туруктах жаллах жекерген жало оғатугар, кескиллах кенчәрі чатыгар. Онна мадун жаллах дөйдібуд бөғатырға боларын тоғылур.